В этот город отступила и украинская 53-я моторизированная бригада. Она разбита полностью. Separatis pro-Rusia Republik Rakyat Donetsk atau DPR mengklaim berhasil menangkap perwira Ukraina. Rekaman detik-detik penangkapan ramai beredar di Telegram pada Senin 11 Juli 2022. Dalam keterangan unggahan disebutkan, beginilah militer DPR memperlakukan seorang perwira Ukraina dan betapa tercengangnya perwira itu sendiri. Sebagai tahanan, ia mengaku selama bertahun-tahun mereka diberitahu bahwa mereka akan mengalahkan musuh manapun dan NATO akan datang untuk menyelamatkan. Namun setelah menjadi tahanan, ia mempertanyakan hal tersebut. Angkatan bersenjata Ukraina bahkan mengakui pasukannya harus mundur menjauhi pusat Severodonetsk, Lysychansk, hingga Mariupol akibat gempuran Rusia. Hingga saat ini, invasi Rusia ke Ukraina masih berjalan dan memasuki hari ke-139 pada Selasa 12 Juli 2022. Да, работа здесь идет боевая. Мариуполь. В этот город отступила и украинская 53-я моторизированная бригада. Она разбита полностью. Вы видите, как ее начальник штаба звонит домой жене, чтобы сообщить. Он в плену. Привет, дорогая. Привет. Привет. Узнала, нет? Это я. Ну да. Кто? Олег? Да, это я. Алло. Да, это я. Юлечка. Боже, радостно. Боже мой. Наконец-то. Что ты, как ты там? Со мной все нормально. Я в плену в Донецке. И что? Что делать? Да ничего не делать. Что ты сделаешь? Это страшная война. Страшная. Дай Бог попасть сюда. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.